Učimo se bolgarščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Приготвям. Pripraviti. Готвя. Kuhati. Режа. Rezati. Накълцвам. Sekljati. Нарязвам на филийки. Narezati. Беля. Olupiti. Мия. Oprati. Изплаквам. Splakniti. Подсушавам. Posušiti. Варя. Zavreti. Пържа. Cvreti. Пека. Peči. Пека на грил. Peči na žaru. Готвя на пара. Kuhati na pari. Разбърквам. Mešati. Смесвам. Zmešati. Наливам. Naliti. Добавям. Dodati. Загрявам. Sigreti. Охлаждам. Ohladiti. Сервирам. Postreči. Опитвам. Poskusiti. Овкусявам. Začiniti. Отцеждам. Odcediti. Покривам. Pokriti. Накълцвам. Смесвам. Овкусявам. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashkaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.